Haino hailam sogo sukhne khorang nai tongnai joto viewers songno haide singtabok nailiana. Second round ni Batainai number 11 bini bumungka Jahan Tripura. Haide singtabok nai nailiana taik nai nailiana bini dosam. Bela-bela kai tar thane ambai hanai tini chukhan khorang jora man bagai ana bumungka Jahan Tripura kami ka korbok rotan muni para ang tabuk samnai samuni bumungka Baibel Kwtharo ang tabuk sar samnai Baibel Kwtharo hai hunui sao kai tor ni thani khabera di Baibel Kwtharo hai hunui sao kai tor ni thani khabera di Sengsar ni manai no buskang tatondi Hoi dono se buskang kotondi Sengsar ni rangri no buskang tatondi Sengsar ni manai no buskang tatondi kai torno se buskang gotondi ni kaoneng le sabono to kai torle shawe mano ni kaoneng le sabono to kai torle shawi mano Baibel Kwtharo hai nui sao kai tor ni thani khabera di Baibel Kwtharo hai nui sao kai tor ni thani khabera di Lano se bese mang tong sengsar ni lama no belai wan suma tui blang ni lama no belai katuma lano se kebe mang tonggo kai tor nai ni yang majura kai tor le sawi mano kai tor nai ni yang majura kai tor le sawi mano
Baibel Kwtharo ayunui sao kaitorni thani khaberadi Baibel Kwtharo ayunui sao kaitorni thani khaberadi kaitorni thani khaberadi kaitorni thani khaberadi Hambai Hambai nonobo Johan Tripura nang asuk korang ketik khlaiui second round no batai laimani bagai tei khnai tongnai joto viewers norok bini rosamuno sajak kangke khnatok jakangke kobang views tai like rui third round no rohodi ke haino hai malai phirano tai kobuni video asuk joratai jotono hambai